Bismillahir Rohmanir Rohim. Kabil dosto ahbab, matte Muhammad Rohingya zati, ma baba báiyain, assalamu alaikum. Ji, yián to diyam foto nama Bangladecor army. Zin niki Mog bagi ókkol de asé, Bangladecor zobinor mazé nasibolla héndilla suzuk diye, e Mog bagi híne, Trailer AA híne Bangladecor armyre de asé zokomi goijje. Ar Bangladecor armyre de asé héndilla ostro loi fire ókkol goijje diriya. Tóile Mog bagi tin zon dóra háiye, ódo tarare eri di félaibo, Mog bagi hé tin zonore eri di félaibo. Bangladecor armyre mari féle de óite geleyo Bangladecor hókumote de asé Bangladecor army, Mog bagi lla hono ekkán action, na Mog bagi lla hono ekkán de asé tara giya nai kiya, Mog bagi hóde íba de asé taralla Bangladecor hókumotolla buli strong boni giyé de hétolla. Tóile te Mog bagi de hétolla aijja Bangladecor armyre héndilla ki zokomi goronor baade, mari félonor baade Bangladecor armyre, tóile Mog bagi hé tin zon zinda asé wa. Hé tin zon zinda asé, kintu Rohingya óito, hékon crossfire Rohingya, hékon crossfire ói zaito goi. Tóile acá gorí amar Rohingya zatiye buzi faijjo, Bangladecor hókumotore de asé, Bangladecor armyre de asé, Mog bagiye de asé maijje diriya. So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.